ski. Yes, sir. Yo. Yes, sir. Okay, I'm yellow. Yes, sir. Like I'm Yes, yellow. sir. Like I'm yellow. Yo, what's up, boy? Level 1, level 1. Bilis, putang ina. Basic na to. Yeah! Wait, sino siya, no? Blow. Yeah! Yeah, boy. Yeah, Gago boy. ba mga talo? Ay, gago ba Boy, yan? ano, no? Uy, Oh, yo, teamwork, boy. Yo. Akit, bro. Sino man tong yellow na to? Yeah! Tanga! And down again. Yo, bubo! Talon! Whoa! Oy, gago! Oy. Yeah! Yasin! Yeah! Yeah. Look at the key, fam. At the key, fam. Dito tayo. Oh, stop. Yuri! Yeah! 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 Okay, walang putang ina nyo! Ay, Tangina mo! tangina neto. Sino tong red na to? Sino tong red na to? Sirik yan, gago. Gago ka. Oh, get off me, Bakit man. dapat lang tayo? Di ba pwede ano? Pwede nga, pero O yun. tangina! Linibit ko ng apat. Ah, okay. Lakad. Sali daw yung iba. Uy, Puta! tangina mo. Bro! Yung blue lang maglalakad. Wait nga, line. Uy, Go! Go, man! Gago! Ah! Nakit kayo sa akin. Yan. Okay na yan. Yeah! Die shit! Go, get in, bro! Die shit! Fuck out of the way! Pakigirin bro. Naka-record kayo, Rick. Oh. Harap bro, Rick! Paano mag... Paano? Isa Okay. Paano? W. Ay! Eh, Pinangina! Level 1 pa lang. Tangina, tagal natin dun. Level 4. Hanggang level 4. GG na. 48 levels daw to eh. Wait. Okay, let's go, boys. Let's go, boy. Push this, boy. Push that shit, bro. Tulak, putang ina nyo. Tangina, naiirita ako sa music. Ano? Tulak. Ay, putang ina, balik nyo yan, par. Ha? Tanga, balik mo tong box. Sino ba yung blue? Ako. Okay, balik. Okay, balik nyo yung... Dalawa ah. Tulak mo dalawa. Sino ba yung yellow? Uy, wag mo itulak! Parang makakakit ka. Tanga naman eh. Bobo, putang ina. Yeah! Wow. Yeah! Tangina mo! Yellow. Stay. Uy, green! Sino ba to? Bro, I can't fucking jump. Hello? Tanga! Huwag kang gawasters. Hey! Hey! Nice. Bobo na. Tagal nyo! Pagkalas man. Bro. Move yo! Nah, I'm pushing this, bro. Oy, tangina nyo! Tanga! Salas Ang bobo muna! na, oy. Oh. Ah! Move, nigga, move! Tangina, tabi! Abi! W. Oh, lumabas. Hoy! Hoy! Uy, grade. Bobo ang puta. Tanga! Oh. Gago, naglalag pa din. Yo, chill, man! Chill! God damn! Wow. May kaiwan ata isa.
Oh, yo. Ay, gago, tatlo dun, par. Bo! Yeah, man. Let's go, man. Baba! Come on! Wait, Pili mo! wait. G, go! Bobo! Ito, Ay, tatlo lang. Gagi, bala ka dyan. Wait lang. Padaanin nyo muna to. Ay, shit. Ay, tanga! Bobo! Bobo, wag kagi. Paano? Dito. Putang ina. Dalawa lang. Gudon. Tulog. Nice. Hey! Eh, boy. Yeah, boy. Putang ina, oh. Damn. Yeah, boy. Sabay! Sabay ako! Tangina. Ano gusto nyo? Ano to? Ano yun? Tapos na yun? Ayun, together! Go together! Together. Ayan, go together. Yan! Ay, tangina, parang stay together, oh. Yo! Stay together, oh. Stay together. Together, low graphics. Yo! Yo, chill, man. Chill! God damn! Isa. Green mauna. Oh, sige, go. Ang bobo ng green tangi. Yo! Yan yung bobo! Yellow. Yellow na. Bobo naman na ito. O, yellow balon. Tangina mo. Yellow muna. Oh, next. Hey! Lamay. Hey! Tanga, uy. Come on. Ay, gagi. Diyan ka muna, bro. Hey! Yeah! Yaman! Yaman! Yes, sir. W, putang ina. Ay, pwede mag-press, bro. Pwede mag-ping. What the fuck? Uy, wala nang chill Wala together. naman na cheat. Uy, gago. Uy, gago ka. Okay. Stuck, bro. Uy, bilisan natin. Wait lang. Stop. Paano yung plan dito? Ay, tuloy-tuloy Stuck, tayo. stuck. Uy, shit. Di, stuck ah. Hindi ko Huwag yan. natin susi. Huwag natin susi. Ay, sige. Sino sa taas? Ako na second sumba. floor. Beeper. Yan. Okay na yun. Oh. Ay, shit. Oh, yo. Oh, game. Yaman. Let's Let's go, man. Talon! Yaman! Yeah, boy. Yaman! Yeah! Easy. Yeah. Light work. Get the fuck out of the way, boy. Nigga, get out of the way. Ang ganda yung speedrun. May mas mahirap pa dito eh. Oh shit. Oh, yeah. Ano? Puli natin. Ano? Hindi magpamatay ah. Pamatay tayo ulit. Kailangan natin ng buwelo eh. Uy! Eh! Sino sa dulo? Wait lang. Ako na Chill. mag-ilaw. Ako na Okay. Ako muna. Tatalon ako ah. Yellow. Talon tayo. Oh, game. 1. 2, 3, go. Ikaw, Wendell. Ay, shit. Yellow. Gag. 1. Yellow, talon ka, yellow. Gago. Isa pa. Sama. Gago. Hulog. Ay. Oh. Wait, stuck Dapat ba sa ikaw akin? tumalon, Wendell. Okay. Wait. 1. Wait lang ah. Ina mo! Wait. 1, 1, 2, 3. Ah! Yo mo! Tak, ina niya mo.
Ako nga. Ganyan. Kayo, kayo. Isa ba? Pull. Yan, wait. Dito ka pwede. 1, 2, 3, go. Nice. Yan. Sendon boy. Yan. Up. Yan. Isa. Yan. Go. Yeah, boy. Yan. Yan. Tanga. Yan. Yan. Ina. Mag-ano gago. Go. Wait, ako na. Oy. Yan. Uy. Okay. Oh, hila. 1, 2, 3, hila. Go. Yes, sir. Oh, sa'yo sa like. This shit live, bro. Oh. Tapusin. Biglang. Down. Okay. Ah, shit. Great. Mayo. Ano na ito? Tangina na ito. Bobo mo. Sino ka man? Uy! Bounce ba? Uy! Ano yun? Para sa yun? Ah, okay. Tataas ata sa ulo ko, par. Taas nyo sa ulo ko. Bobo, hindi mo itataas. Tutulak natin Okay. para nakastack tayo. Ah, sige. Stop Wait. muna tayo. Wait. Hindi ako makakit. Oh, stuck. Tangina, anong Ay, stuck? dito. Tataas sa ulo to, par. Oo, gago. Tataas ata sa ulo to. Tol. Sige. Lagay mo sa ulo ko. Yo! Taas kami. Oh! Uy! Bobo! Ina, Tulak bobo. mo. Ay, hindi na pwede. Hindi na. Balik. Patay. Hulog mo na yan. Tataas sa ulo. Ano, paano yun? Mag-stack, wait lang. Ayun, tong ino-shop. Oh, May tulak. May tulak. Go. G. Lakad, blue. Go, boy! Ay, shit. Yo, go down. Taas na ng yelo. Mabait siya. Salam. Go. Alright. Taas ng yelo. Ah, shit. Ina. Huwag mo itulak. Wait lang. Tama na, Stop wait. muna daw. Ay, yellow. Wait. Sa yellow ata tayo magsa-stuck. Oh, shit. Oh, go. Huwag niyo yung tulak. Wait. Tulak ko. What the fuck? Ba't nasa akin? Bro, wait lang, broski. May mamis fucking god. Yo. Yan. What? Tulak mo nga. Wait. Hindi ako mababa. Yan. Push that. Na, boy. Yun. Alright. Wait lang. Push. Talon. Hindi ka makatalon, par. Yo. Oh, Ay, let's go. Ay, shit. Sa ulo ko, par. Yup. Ganito lang, oh. Tapos yung isa sa kon. Katabi ng 1. Ako na dito. Tapos si Yam na dyan. Oh, ganyan. Okay. Shit. Talong ka, Yup. Ay, wala ata siya, bro. Okay, game. Dito na kay Yam. Wait lang daw makabot. May tulak. Ayun. Oh. Sige ba? Gago. Wait. Ako magtulak. Yan. Oh. Okay. Sige. Ito na. Let's go up. Oh, sige. Eh. Nice. Okay. Yam, pukin ang ina, oh. Yum. Sinundo ata. Ay. Tang ina. Oh, we gone do, may. Wala pa siya, bro.
God damn! Puta. Sinundo ata si Mami. Shit, bro. Shit, my mom is not going home, bro. Hmm? My mom's not going home. Nangyari? Nagkasakit yung pamangkin ko, tal. That's not peace day mo sila sa... Dami. Dak! Alright. We back. We back, boy. We back. Yeah, boy. Wow. Wait. Chill. Go. Yo, excuse! Doon yan. Yeah. Oh, my. Hey, go together. Next. Okay, level Hanggang- 4. Ay, ito yung kanina eh. Ano, boss na yun? Na natin. Tapusin na natin, putang ina. Hindi, last na to.
What the fuck? Goddamn. Go, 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 go! That's easy. What the fuck? Gagi, isang side muna. Sa taas, sa taas. Teamwork, teamwork. Somebody, Sagin mo na, green. somebody get it. Yo, 25, bro. Go now. Yo, Rich. Yo, yo, yo. Yo, Tangin na nyo, patlo kayo dyan. come here, bro. Ikaw pa yung yellow. Wait lang bro. Kunin natin itong mga to. Ulit. Tara, tara, tara. Nah, man. Nah, let's go. Bro, talon. Sabay. Ulit. Niga. Wait lang, sa left muna. Ay. Nasa door yung rate, di ba? Go, left. Akit kayo, tatlo. Maya. Akit dito. Try Go, ko na go yellow. Ayaw nyo na. Wait lang, red. Sabay, last na. Okay, Yes. go. Yes, sir. Tatlo sa Akit baba, mo. tatlo sa taas. Take a job. Talon. Nice. Go. Yo. Get that shit, bro. Get that shit, bro. Hey, go. Grabe, susi. Sira. Naglago. Ah, shit! Sige, ganun ulit. Oh, go jump on me. Go. Jump on me, nigga. Yeah, get that shit. Yeah. Yeah, easy, man. Real. Nice, saba. Susi. Easy like boy. Oh, shit. Yo! Yeah. Tapusin na kaya natin lahat, tas refund ka natin yun. Pwede ba yun? Oh, 2 basta hours? hindi na... Oh, 2 hours. Ano to? Ay, kailangan na nila. Press all. Ah, oras. Ah, shit! Yo, come out here, bro! Bro! Wait, anong gagawin natin? Wala. Kailangan may tumas. Ako Diba? tataas sa yellow. Left ato mo na. Wait lang. Bumaba na agad si Wei. Bumaba si Ay, Wendell. Wag na bobo. bumaba. Saba. Taas ka. Yo, speed. Tara, dito sa gitna isa. Ay, matagal. Ay, sorry, dito. Gago! Ay, babalik ka pa, bro. Oo. Ay, sige. Okay. Let's Pwede ba? Balik. Yo, get the key! 5. Get the Alis. Wala. Okay, sino pupunta sa left? Wendell, wag ka muna kasi tatalon. Kinang mo ina to, yung lahi. Paano yung hinintay mo? Wag na. Tol, magpamatay ta. Hindi, akin Wendell, na talaga. tatalon ka dito. Ito. Iyan o. Okay. Sorry. Talon ng talon eh. Sa gitna isa. Girig, sa gitna na. Go. Kita kika. Eh, balik. Alis. Paunahin nyo. Paunahin na. Go. Now we're dead. Alis. Talon. We're dead. WW. Eh. Dutch boy. Ano oras na para may balik? Oh, shit! Damn, bro. What the fuck? Taas! Yo, lock in. Lock in, yo. Ah, shit. Lock in, yo. Kailangan natin mag-pack, bro. Stop. Yung mga taas! Dito. Saba.
Tayo. Far left, far left, far left, far left. Far left. Gago, ang hirap na ito, gago. Yo! Gago, ang hirap na ito. Okay, left muna. Kunin mo na yung sa taas, kunin mo na yung sa taas. Okay, Sa taas mo na yung kunin. Far left, far left. Uy, yellow, halika dito, yellow. Ayun na, yes na yan, oh. Far right, far right. Yes, sir, sige. Gago, di nyo pa kinuha yung ano. Kunin ko ah. Talon green. Nice, easy. Yaman ni Lersky! Gago, pasok. Na basic ka. Ano kaya to? Okay na, 9 seconds. Uy, akyat isa, dalawa, 6, 7, 8. Oh shit. Tangina, kailangan isa sa taas, boy. So, tig-isa ata tayo ng late. Oo, tig-isa tayo. Ulit. Ina. Kaya pa ata. Tara. Kaya pa yan. Taas na. Punta ka dito. Red. Ay, gago. Di kaya, gago. Basta isa lang sa baba. Third na ako. Hop, pastak. Yellow. Yellow. Yaman. Gago, may kailangan pa ata na isa. Hindi. Wag mo yung tulak. You good. Ala ko po. Ay! Tulak. Kailangan mo yan. Oh shit. Wag mo na yung tulak. Nagdadagdagan yung time, gago. Paano ko tataas yung key? Ay, di ata itutulak. Oo. Pero sino ay, wag na yung timer. Hindi ah. I mean, ano, dadaanan mo naman siya. Ako na lang sa pinakataas, pre. Sige. Boom. Yeah! Side boy! Nakahanap na dun eh. No? Stop, my nigga. Be out, my nigga. Yeah, fine. Maganda pag madami tayo. Mas chaotic. Yan! Saan na tatapusin talaga? Oo! What the fuck is this? Green. Shield, green. Paano yung shield, gago? Ibaba mo lang, baba ka lang. Hindi, punta ka dito. Yan. Okay. Oh, ay. Stop, man. Ako sa pinakataas. Ako sa pinakataas. Yan, okay, go. Ah! Ala, gago! Stuck. Dapat nakalinya. Na-issue mo, gago. Wait, ako muna. Move, nigga. Tangina, bobo. Bobo sa na yan. Ano ba yung tae yung pulong, gago? Iba, gago. Oo, Wala tangina nyo. Wala akong bag. Stuck na kayo. Wait. Perfect, bro. Wag mo na lapit. Huwag dyan. Dito muna. Oh, stuck na maayos. Oh, stop naman. Okay, fix. Yan. Okay, bumalik. Good. Red. Huwag mo na kayo, gago. Gago, maayaw gumamit ng utak ako. Baba! Wait lang, gago!
Ako na base, ako na What the base. fuck? Stuck. Ah, Ay. Abe, gago. Oo. Ah. Sino ba tong blue? Ay, ako pala to. Oo, walang gagalaw ah. Ayusin niyo po yan. Walang gagalaw. Oh, wait lang. Oh, eh. May... Siyam na yun. Siyam na. Ang ina gang. Nagsabi na gumamit ng utak. Ang ina yun. Uy, tol. Inilipat pa natin ito, gag. Oh, gagi, wag. Oo. This is serious, man. This is serious. Okay, serious. Go. Serious. Oh, what? What the fuck? Ba't ang gaganon? Green. Oo. Please lang. Huwag kang gagalaw. Nasa taas. Yes, sir. Yes, sir. Oo. Yes, sir. Woo! Woo! Putang ina, level pa lang. What? Eh! Uy, Flappy Bird. Go. Oy! Oh, sinulitan! Wait, chill. Yeah, boy! Easy mood! Dito yan, oh. Dito yan. Taktong dito yan, oh. Tangin. Dito yan, oh. Dito. Eh, easy like Dito yan, oh. Yeah, boy. Uy, gagi. Push. Nag-push. Uy, gago! Yung babaw ba yung hulihan? Isa lang. Yung pinahuli. Isa lang mag-ano. Dito. Sa Marco. Ang ina! Gitna Oy! lang, gitna. Gina. Ito lang kasi. Ito. Sa pinakalikod. Hindi, joke lang. Wag. Gagi. Nasa-stuck tayo. Ay. What the fuck? Nah, bro. This guy, bro. Ito. Itong green. Ay, iba. Yung huli ko kuha ng susi. Alright. Kailangan itulak agad. Ano lang mag-cheer, gag. Puta ka na, may bad pre. I'm fucking talking and all that. Ang na-mute pa. Kasi tinatago mo. Oh, push. Speed! Oh, sino ko? Uy, isa lang! Ina! Yung Tinulak ako, gag. Yung huli lang, huli. Yung huli. Ay! Eh, boy. Yung nasa buwa. Dito yan. Uy! Putang na kasi, digit. Sasampalin Tsaka unahan. Tandem na lang. Oh, tandem. Dito sa gitna, bro. Ayun, oh. Ganyan lang, oh. Oo. Di ba? Tulak! Go. Ako kuha. Go. Ah, shit, Putang bye ina, pre. Kailangan mo ba ng driver's license? Like, what's wrong with you? Wait. Dito yan, oh. Oh, go. Uy. Go. Ako. Oo, pwesto. Tol, pwede. Happy bird. Oh, back. Hop. Oh, shit. Oh, space. Parang geometry dash naman, the fuck. W. Para ba? Mapasok.
Lasa to, gago. Lasa. Gago bomba. Ano gagawin? Kailangan natin i-match dun sa 0.1. Ay, 01.60. 160? Oo, pero dapat... Ayan o, ganyan o. Pero huwag nyo muna i-click. Parang sa... Yung sa atin, yung number natin. 1, 2, 3... Yeah! Tangay na, late ako. Ay! Pinaka-lowest bro, pinaka-lowest. Tayo mag-0. Ay, basta 0.1 ganun. Yeah! Come on, may 0.1! Bro! Ay, bro. Tangin na 01, 01, 01. 0.1, 0.1. 3, 2. Yeah! What? Ay, gagi. Tangay na, literal, dapat 1. 0.0 dapat ganun eh. Click nyo nga, click nyo. Para ulit. 0.24. Tangin ng 9 yan. 01.60 guys. Ay, bobo. Tangin na, ulit. Sobrang na ako ng click. Focus on your shit, 01. bro. Focus on your shit. Yay! Tangin na, ang mahirap na ito ah. Basta mababa ng pag-i-add yung 4 natin na time. Shit. Uy! Let's go, boy! Yes, sir. Go. Alam mo nangyari, nag-uusap tayo tapos biglang na-realize natin na kailangan pala umapak. So sabay-sabay umapak. Not planned. Okay, last level. Last level. Label. Last guys. Agaramay. Ano to? Positive, negative? Yo! Ang big, ha? Uy! Ina, ang laki na ng ulo ulit. Tabi! Hindi ko yan. Ay, putang. Uy, tanga. Bro! What? Boom! Ano? Lumit ka. Yan. Go. Takbo. Yeah, boy. Boom. Talo naman. Go. Oh shit, we need to Gago, stop, bro. malit. Hindi. Kailangan na malaki. Malaki siya. Ako na yung malaki. Paano? Okay, wait. Ako na next. Op. Ay, putang na. Parang ang laki ko masyado. Ako na. Oh, to. Saglit Talo nga. ka sa akin. Ang ina, hindi nga ako makalis eh. Taas muna kayo sa kwan. Isang tao. Habang Ay, oo, nagpapalaki. tama. Akit ka sa akin. Punta doon. Excuse! Ang ina, ang laki na. Yan. Yan. Yeah, boy. Go. Ay, gago, tatlo. Palit ka muna, Yurik. Stop ulit. Ay, kayo na. Palit kayo. Ako na palaki. Palit ka muna, paano kami Ayaw tataas? pala. Hey, What's up, boy? Go. Go big, go Bokom. go big or go home, manigay! Yeah! Yes, sir. Yeah! Tara, palaki tayo lahat. Next. Hey. Yeah, it's good now. Oh, wow, boy. Yeah, it's good now. Paano lumabas? Judge up. Gago. Hindi kahit sa sige. Yeah, it's good now.
Wag ko na. GG! Next month ulit. Boys! Next month ulit. Check mo nga yung next Check na mo yung level. next yan. Uy. Eh, Ah. gago, madami pa, bro. Dami pa bro, madami pa bro. Hindi pala natin matatapos yun. Gago. Ay. For real man. Ay. Guwapo bro.